Hello. Mahal, kumusta ka palsisa? Ay di kan marigatan sinubla Madan danagan sina Tansag paminsan ay mantawag ka Mahal, adamanda na kuma Tanuray mo madagsanan nubla Ngam din nam kunda kayo sisa Di bikas ko ay makipulpul diya Numan pa'y wadanan tiyempo Ay palalo nan ilo ko Mata nan ay manluluwa Rigat di umadawisin pamilya Mahal, iaanos mo kuman Tanggan ay malpas di kontrata Basta nam Kararag ko at dumadatang dasal Mahal, iyaman nun sikat Kararag mo, itultuloy mo kuman Tadim, layad ya anusta Say mawawada sinan bautanta Tanggay na si ay ibaga At ngay ay manpakadaan Adi takay man bayag Tanay what 5 minutes na ay tawag Mahal, nung naman ta Ay dinanos ya sakripisyo ta Siya'y ibongan na Dinarasa narang ay pamilya Mahal, nung naman ta Ay dinanos ya sakripisyo ta Siya'y ibongan na Dinaragsa narang ay pamilya